Ang swngnai ta. Puilano khapangni phaikhe tei hamjakmung yapharo, belai kha kuphurni hamjakmung chuchu amani dingra sempai bari kaimani kumari sobai puilano Kok Tripurano kha bai yapharo hambai. Ang thana nai tongo Mumbai o, DD National o. Ang oro Indian biggest folk singing reality TV show on DD National o. Ang participate khainai oro Tripura ni wngwi represent khainai oro duita audition round paiwi ano aro Mumbai o ringkha. Hinkhe ang tabuk thangnai o Tripura hani bwsangwi ang chaitoknai tei nai tongnai khapangni lukurokno bo ani kok kaisa kwcharmung. Norok obo hai kheno ano chubai tongdi. Nokni chubachu ang aswk khe mano, oboni bagwino ang tini aswk jora sogwio. Chini khorang Mumbai o teibo pisarjak tong. Chini jaduni rwchapmung oborokno twi ang thana nai tong ta tabuk. Only folk simi. Folk. Obono Bharat sadin wngmani pore mono puila India o biggest folk song reality TV show wngna nai tongo. Tangkhe aro judges wngnai chini Bharat ha kotorni belai khe Bollywood ni mung gwnang rwchapna kwrwng chini Kailash Kherji borok aro wngnai. Nwng tei rwchapnai je Kokborok bai je rwchapnai na ki? Ang Jadu Kalija bo chini kok bai no rwchapbo, chini je Jadu Kalija tongmani abo bai no rwchapbo. Hwnkhe oro audition riphuru bo haino je kaisa primary audition bai tei kaisa je Doordarshan audition wngmani. Abono borok obono naio je Bharat ha kotorni tabuk je ui tongnai rok chini hukumu mukumu rokno kwbangma abo hai abono rutugwi teisa borok research khainani karinani oboni bisingtwi khlaio. Bahai wngno saimanya tabuk ang mega audition ni bagwi thangnai. Borok ano ringkha, aro hwnkhe bwswk jora agugwi man, abo ang to chaitoknai no. Abono ani kaisa koimung norok omo hai kheno ano phan rwi tongjadi ani koimung. Khorok bwswk twi kha Tripura ni? Tripura to abo joto Bharat borsho o 70, abo kaisa state ni kwnwi khai borok selection khaikha audition o. Tripura tar mane duijon aswk. Khoroknwi ni. Ang bai tei kaisa tongo, Roma Kormokar, Bishalgarh ni. Bo ang bai baksa thangnai, tabuk Mumbai o. Chini tini ni simi show wngnai ta. Tini ni show wngnai? Tini borok chwngno phungo sokphai di hwnmani chini to chwng train bai thangwi bo cover khailiya. Aswk khe jora kisa khe sai rwkha, haini bagwi chwng flight bai thana ma naikha. Hinkhe tini to show wnglak chini khwna rok wng simi mano, hai ma tongo chwng to sahorkha, hinkhe borok sao. Aro to show wngnani swkang kwbangma chwngno practice khai rinai amo hai rok ta. Mumbai o wngnai? Mumbai o.